Zaraspe, kaibahan ro akon nga bilog nga pamilya, hay gapaabot gid it malipayon nga Paskwa ag mabinungahon nga bag-ong dag-on. Kabay pa nga rong paghidait ag paghigugma hay magapangibabaw katon tanan. Hi, Pangga! Hi, Pangga! Huwag mo'y sabihin radyo. Sabihin mo, Energy! Sabihin mo, Energy! Noon, ang simple lang, sa isang pihit, sumasaya ang buhay. Ngayon, ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo, Hi, Pangga! Energy! Huwag mo'y sabihin radyo, sabihin mo, Energy! Merry Christmas! Merry Christmas! Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa. It is now 6:10 in the morning. From the rivers of Bataan to the hills of Libacao, across the plains of Banga up to New Washington, from Altavas to Kalibo and Matalag to Balete, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. From the farmland of Numancia to the fields of Macuto, from Nabas to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. Aksyon sa Energy! Prangkahan! Prangkahan! Pamamahayag na magpapahayag ng buong katotohanan. Makikialam dahil may pakialam. Kasimanwang Joefel Perucho Magpusao. Kasimanwang Joefel, reporter ng bayan. Lahat isisiwalat, tapat dapat. Walang kikilingan, may paninindigan. Kasimanwang Joefel, reporter ng bayan. Kasimanwang Joefel, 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 reporter ng bayan. Kasimanwang Joefel, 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 bunga ng bayan. Kasimanwang Joefel, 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 aksyon agad. Aksyon sa Energy! Prangkahan! Prangkahan! Kabiserang banwa't Kalibo, kabug-usan probinsya't Akean. Bugtaw na, bangon na. Good morning. Rizal Day today, December 30, 2025. And tomorrow will be the last day bukon eamang it sa buea't Disyembre, kundi sa dag-on 2025. Grabe rong ganap kara hinduna. Gaguwa kara rong kwarta it mga kasimanwa ta. Pang-salad, hamon, et cetera, et cetera. Rong mga jam-pack kara nga mga lugar. Rong baeakyan it pangupok. Rong fruit stand. Ag rong mga baligya't turotot. Iba ngani nga mga baligya't prutas, may mga baligya eon man nga turotot para one-stop shop na lang. Pero rong mga pangupok, indi ka pwedeng magbaligya kung siin-siin, di ba nga? May designated area kung siin eamang pwedeng magplastar for safety purposes. Ag may mga kinahangean sanda ron nga iga-comply nga mga requirements maghalin sa aton karang Philippine National Police ag iba pa nga mga ahensya't gobyerno nga nakatutok rondaya kara nga mga pangupok. Mga ma'am, sir, ha, tandaan naton, pag bawal, bawal. Bukon it bawal eon ngani, hambaeon pang masarap. Prangkahan. Prangkahan. Sayod nga bawal eon ngani, ideyahan pa. Hambaeon pa nga may ginabasehan man mana kami. Sandig mana sa mawron mawra. Alas 7:17 na. Good morning sa aton nga mga suki nga mga tagpamati. Bukas eon aton karang linya. Pwede eon magpaabot inyo karang mga concern. 0928-125-7274. Sa mga gustong tumawag, dial the number 268-6118. Ag pwede man mag-comment sa comment section aton karang Facebook Live. I-like, i-follow nyo, mga kasimanwa, ro amon karang official Facebook page, Energy FM 107.7 Kalibo. Ag i-share nyo man ro aton karang Facebook Live. Ag paki-follow man or maging friend man kita sa Facebook, ha? Una eon man naka-share aton nga Facebook Live makaron sa akon nga official Facebook account, Kasimanwang Joefel Perucho Magpusao. 6:18 in the morning. Nagainit nga nagainit. Abo eon nga nagaguguwa sa social media, kapin eon gid sa Facebook. It mga rebelasyon. Umpisa nga naghupok rondaya karang balita, issue sa legalidad ku rondaya karang mga stalls nga nagtuhaw eon iya sa may kabiserang banwa't Kalibo, pila ka mga karsadahan nga dag-o nang ginaplastaran it rondaya karang mga negosyante nga eaban ngani dayo rong ginatawag nga ati-atihan stalls nga kita eon naton plastado na. Pero sa nahambae ta ngani kahapon, may nabuoe kitang impormasyon nga kuno or direkta gid ngani mismo sa rondaya karang comment ni Mayor Juris Sucro sa reply sa comment ni Attorney Chris Gonzalez nga nagapangusisa sa legalidad ku ronduyon ngaron nga mga stalls. Rikato man sa thread mismo nag-reply si Mayor Juris Sucro nga ginapahimos na kuno rong duyon nga mga stalls. Inumpisahan abi ra it pila naton ka mga concerned Kalibonhon sa pagpaabot man it anda karang pagkadismaya sa area it F. Quimpo Street, sa prente it Poblacion Barangay Hall, iya sa Kalibo, nga naging commercial zone eon man, umpisa pa ngani ron pagsueod it buea't Disyembre. Ag sigurado kita, rong kontrata karon hasta man matapos rong ati-atihan, di baga? So may mga nag-question karon the legality sa pagbutang it duyon nga mga flea market. Rason it paggutok it rong duyong karsada. And in fact, the concerned Kalibonhons who raised their sentiment ag rong pagkadismaya, wa man it nabatong sabat. Ngani ro anda nga pagahimuon hay magareklamo lang sanda direkta sa Ombudsman. Agud Ombudsman lang mana rong bahala nga mag-imbestiga. And here comes ro mas maeapaad o mas maabo nga mga area, streets here in Kalibo, nga ginbutangan eoman it rondaya kara nga dag-onan nga mga stalls for the ati-atihan. Pareho gid rong concern ni Attorney Chris Gonzalez ag rong concerned Kalibonhon nga gina-question legal aspect, the basis it paggamit it mga karsada nga supposedly for public use nga gin-convert into a commercial zone nga naka-specify sa Local Government Code nga rong karsada is for public use, Indi pwedeng pagparentahan unless otherwise may ginpasa or existing nga ordinansa. Hay sa aton nga pag-usisa karon, sa aton nga miyembro ta konseho iya sa banwa ta Kalibo, ro pila ka mga konsehal nga nakaistorya ta, hay I doubt, manakas, kung may ordinansa rong duyon, ag ham-an mana it duyon gilang rong ginahimo dag-unan. Hangawa ngani kita, eh. Hambae ko ngani kung bawal, bawal. Hay mayad eang mana ron kung wa nagareklamo. Hay paalin mana kung puno na ang salop at kailangan nang kalusin, basi mana may malintikan o may manabat. Daya gid siguro man rong kabangdanan nga ham-an it ginapabuoe kuno ni Mayor Sucro rong duyon nga mga temporary stalls sa mga karsadahan iya sa banwa't Kalibo. Kita ninyo eon siguro rong mga butong rikaron nga mga stalls, eh, rong mga skeleton nga rong kulang lang trapal nga matakpan ag i-award na sa mga nakabuoe sa rong duyon nga mga stall. Ay, siyempre, common sense na lang. Indi man nanda pag-itukod ron, indi man ron pagpatindugon kung uwa it klaro ron nga nakabuoe sa rong duyon nga mga puwesto. Indi man ipagpatukod ron kung uwa pa it mga naka-bid nga makaplastar it anda nga mga produkto sa rong duyon nga mga stalls. Gani before pa eang napatindog duyon nga mga temporary stalls, hay may una eon don nga mga nagsikyar it anda nga mga puwesto. May una eon don nga mga ginatawag baga nga paunang bayad. Prangkahan. Prangkahan. Para ma-secure rong duyon nga mga puwesto. Hay paano na lang kung matuman gid rong hambae ni Mayor Sucro ngara nga ipa-remove, ipatanggal na duyon nga mga temporary stalls. But wait. Hara ay may nabuoe kitang impormasyon. Hambae ta ngani, pag bawal, bawal. Indi eon mag-usoy pa't pamaagi para hambaeon nga may basihan agud madayon gid rong plano nga ginaukob-ukoban, ginakaakigan it mga pumuyong Kalibonhon, kapin eon gid iya sa may Poblacion, Kalibo. Ay hara rong ginahambae ta nga basi may paghilot-hilot pa. Ay kuno banwa, rong pagpatindog karon duyon nga mga temporary stall sa pila ka mga karsadahan iya sa banwa't Kalibo, may legal nga basihan. Suno kuno sa 2020 Revenue Code it Kalibo. Kay sin-o gid baea makon nga baba naghalin raan? Ay klaro man sa layi nga ginatawag. Ag bisan ngani si Attorney Chris ro nagahambae, ag ro aton nga mga concerned Kalibonhon nga una eon nga nagpaabot it anda nga concern bago pa humupok rondaya kara nga issue. Rong naka-specify sa layi, rong public roads, rong mga alley, streets, is supposed to be used by the public, ag indi pwedeng parentahan unless otherwise may existing nga ordinansa. Ordinansa. Duyon, ha, mga kasimanwa, ag duyon ngani ro ginausoy it aton ngara nga mga concerned Kalibonhon. Kung may ordinansa baea duyon nga mga stalls nga nagtuehaw man nga nagiging eyesore sa mga deboto ni Señor Santo Niño. Ay kung isabat nyo nga may legal basis, suno sa 2020 Revenue Code it Kalibo, ay mayad ron, may inugsabat kamo sa Ombudsman kung maipasaka eon rong kaso rito. Prangkahan. Ag hap-i nyo dayon ro inyo ngaron nga 2020 Revenue Code of Kalibo. Kung sakto baea sa layi nga ruyon ro maging basihan nyo nga indi kamo magpati sa tamang sueundanan nga dapat ordinansa rong kinahanglan. Kibot man ngani kita sa post ni Rosini Simon. Kilala nyo man siguro si kasimanwang Rosini Tikar Simon. Ag ginahueat-hueat naton rong update kara, sayd naton, very vocal man imaw ra. Ay sa ana nga post, sa ana nga social media account sa Facebook, hin-aga mana iplastar ko it insakto kung ano ag sin-o gid do mastermind sa mga stalls ngaron nga kontrobersyal. Let me remind you, hambae na, kamo gasamad sa mayor, humanda kamo kakon hin-aga, which is, the hin-aga is today. Tatlo malang mana kamo. Baw, sin-o ba rong tatlo ngara? Eam ko rong tatlong sikat kat ana, ku Paskwa ngato. Rong nagbisita kay Jesus sa tabtaban. January 6 pa ngani rong Three Kings. Makaron hay pangaeanan eot ni kasimanwang Rosini Simon. Hambae na pa ngani sa mga manakaw, ubusa itakaw do mga butong ngaron. Ag duyon do dahilan ham-an sige pinatindog it stalls kahit bawal, agay. Aksyon sa Energy! Sambilog ra sa pagbantayan ta man, ha? Good morning anay kay kasimanwang Kate Karen Sabay. Kung ro last year naging food festival ro aton ati-atihan, ano eon man baea makara ay? Maeagko gali kara ro kita it aton ati-atihan sa kaabo it mga vendors. Duyon ngani kunta rong gina-expect naton. Hay daw uwa man. Prangkahan. Prangkahan. Kasimanwang Karen, ro nagakita tana ro mga commissioner, basi daya rong ginahambae ni Rosini Simon. Rong tatlo ngara ka mga mastermind. Sanda eat-a ana rong paldong-paldo. Prangkahan. Prangkahan. Hay paalin na lang kung mahimo ni Mayor Juris gid mana nga mapatanggal rong duyong mga stalls. Ay, kaluoy man. Aksyon sa Energy! Mawad-an, papay. Prangkahan. Prangkahan. Kung sa national government ngani, di ba, gin-expose rong ginatawag nga korupsyon, ay hamat indi maobra iya sa locality? Kayang-kaya ta naton ron. Aksyon sa Energy! Just give me the information, verified information. Bukon it mga hearsay, bukon it halin sa Marites. Prangkahan. Prangkahan. Provide me the complete verified information. Agud once and for all, masawata ta ron daya kara nga mga corrupt individual iya sa aton kara nga lokalidad. Alas 6:35 na. Stand by, mabuhi anay kita pila ka mga commercial, magapanumbalik kita, banwa. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and valuable coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food, kapartner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hope is the heartbeat of Christmas. Christmas message brought to you by The Hangover, Pasabaw Food Corner, we bring soul to the recipe. Located at Pook Jetty Port, owned and managed by Joan Ramos La Chica. MJ's Inn, open 24 hours, located at Pook Tugbungan, Kalibo, Aklan. Owned by Vandal Pintason. AZ Mobile Magic PH, located at Archbishop Reyes Street, Poblacion, Kalibo, Aklan. We offer installment via Skyro and cash basis, iPhone Store. 39ers Kaano Branch, located at Cardinal Sin Avenue, Barangay Kaano, Kalibo, Aklan. Contact number 09177 990 302. Owned and managed by Cheryl Calapardo. They also offers Christmas promo until December 31, 2025. Baril Cafe and Wine Bar, located at Roxas Avenue corner Acevedo Street, Poblacion, Kalibo, Aklan. Contact number 0917 166 7746. Owned and managed by Joanna Sacapaño. Glamour's Manor and Lucky 8 Residence, rooms for rent. They have studio type rooms, boarding house rooms for male tenants only. Perfect for students, workers, or anyone looking for a convenient and accessible place to stay. Located at El Barrio Street, Kalibo, Aklan, and Purok 4, Barangay Buluang, Numancia, Aklan. For more information, visit their Facebook page, Glamour's Manor, or contact them at 0920 961 4934. Si Ma'am Annabel ng Nueva Ecija. Try ko po 'tong rice coffee kasi Yung una po, yung asawa ko munang pina-try kong ipainumin. Tapos nung ano, nag-sip lang ako ng konti. Tapos sabi ko, "Parang okay ito, ah." Lalo na may sakit ako sa puso, Kuya Boy. Hindi ako nagpa-palpitate. Ito po, sanay po kaming nagko-coffee ng rice coffee. Thank you very much. Every morning. At saka minsan po gabi, habang nanonood kami ng TV. Tama, tama. Well, maraming, marami pong salamat at 1 year na po kaming umiinom ng rice coffee. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 Plus. Uy, mare, kagwapa gid ang look mo makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imo sikreto kakon? Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, uwa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Sa mga pinalangga kong Aklanon, sa rayang Kapaskuhan, atong dumdumon nga may kalipay sa tagipusoon ro pagpasalamat sa atong Ginoo, sa anang pagpalangga ag mga grasya nga imaw rong naging sandigan naton sa rayang sangdag-on. Kita man tanan hay may gin-agyan nga mga kalisod, pero sa paggiya it Ginoo, kita man hay naging madinaeag-on, nagkantigo, ag nagpadayon. Bilang inyong gobernador, nagapati ako nga ro atong mga kadaeag-an, maisot man o mabahoe, haabot naton bukot dahil sa hugot it sambilog, kundi dahil sa atong pagbuligan bilang mga Aklanon. Sa atong pag-atubang sa 2026, padayon kitang maghueag bilang sambilog nga komunidad nga may pagpati sa atong kabaskog nga dungan natong abuton ro mas progresibo pa gid nga Aklan. With God at the center and unity in our hearts, there is no challenge we cannot overcome. Halin kakon ag sa akong pamilya, malipayon nga Paskwa ag mabinungahon nga bag-ong dag-on sa tanan nga Aklanon. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may arang chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka athlete. Dako gid ang naibulig sang D3 Bio tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw ko nga aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio, ang D3 nga may VCO, ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga butika. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Edelita po ito ng Banga, Aklan po. Nanay, kayo po ay umiinom na ng ating rice coffee? Ay, naka-anim na po akong boxes, pero dumating ang pagkakataon na naubusan ako ng budget. Di ngayon, bumalik po ako sa ordinaryong kape. Alam niyo po, ang dami ko na ngayong nararamdaman na sakit. Yung sa sikmura ko, yung pag-iihi ko lalo ngayon, naku, mapanghi-mapanghi kahit kaiihi ko lang. Saka, sumakit na naman uli yung katawan ko, tapos yung ulcer ko, tapos hindi na naman ako makatulog. Naniniwala na kayo sa sinasabi ko na dapat po tuloy-tuloy yung pag-iinom ng ating rice coffee? Oo nga. Sabi ko sa apo kong 17 years old, gagawa tayo ng paraan palagi para hindi na tayo mawalan ng rice coffee. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. For Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Lang gali ngin-ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha na ang lingin sang ulo ko. Nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. May your December be filled with gentle moments and glowing hearts. Christmas message brought to you by Mayor James Solanoy and the good people of Nabas, Aklan. Honorable Fromy Bautista, Mayor of Malay, Aklan. Honorable Jason Yap Talapian, Barangay Captain of Balabag. One Love, Boracay! Pahisayod sa tanan nga mga negosyante ag pumueuyo it banwang Kalibo. Ro Tesorero Munisipal it banwang Kalibo, Rey C. Villaruel, hay sa uma nagapahisayod sa tanan nga mga negosyante nga ro ikaap-at nga quarter it pagbinagayran it business tax hay sa rayang paeabuton nga petsa 20 it Oktubre 2025. Ginapahisayod man sa atong mga pumueuyo nga ro Real Property Tax Division hay padayon nga nagabaton it advance payment sa buhis it eugta, building ag makinarya. Sa gihapon, may ginatao nga 20% nga diskwento kon gabayad it advance para sa dag-on 2026. Ro deadline kara sa pagbayad hay sa petsa 29 it Disyembre 2025. Para sa mayad nga balita agud maagom ro tax amnesty suno sa RA 12001 o RP VARA Law, bayaran ro inyong amilyar, buhis sa eugta o real property tax nga uwa it penalidad ag interes. Daya hay para sa mga nagtaliwan nga mga dinag-on, halin ko second quarter it Hunyo 2024. Duyon hay epektibo hasta sa Hulyo 8, 2026. Lakip man kara ro mga delinkwente nga mga negosyante ag tag-ana it mga propiedad hay ginapangabay nga bayaran do andang buhis sa nakatagana nga deadline para malikawan ro dugang nga penalidad ag interes. Ginapangabay nga daehon ro pinakaulihing resibo nga ginbayaran. Para sa dugang nga detalye, magtawag lang sa numero 268-9584 para sa business tax nga pagbinagayran, ag sa numero 268-1706 para sa buwis it eugta, building ag makinarya. Bukas ro amon nga opisina halin it Lunes hasta it Biyernes, alas 8 it agahon hasta't alas 5 it hapon. Abo gid nga saeamat sa inyong padayon nga pagsuporta sa atong banwang Kalibo. May the true spirit of Christmas shines in your heart and light your path. Wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year full of happiness, Hope the holidays bring plenty of reasons to smile. Christmas message brought to you by Mr. and Mrs. Boy and Celine De Dios, Leah Retoriano Usui, Mr. and Mrs. Django and Frau Riomalos, Kalibo SB member William La Chica Jr., Kalibo SB member Raymar Ribaldo, Pook Barangay Captain Ludi Pinos, and Kalibo Vice Mayor Philip Quimpo. Sa trabaho man, sa bahay, o sa biyahe, may instant relief buddy ka. White Flower Embrocation, made with 100% pure essential oils para sa headache, dizziness, shoulder pain, at stress. White Flower, heritage brand loved by Filipinos, your relief buddy since 1927. Ready to face the day? Tandaan, huwag kalimutan ang White Flower. Made with 100% pure essential oils. Available at all leading drugstores and supermarkets nationwide. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, it is now 6:50 in the morning. Balik kita sa aton nga pagpanerbisyo publiko. Ag good morning anay kay Kasimanwang Arlene Nainge, also to Kasimanwang Sonia De Tomas, sa mga nakatutok katon makaron, saeamat gid. Annalie Tapikan, Happy New Year too. Armalin Ratay, good morning. Michael Villanueva Solina, Kagawad, mayad nga agahon. Also to Kasimanwang Jeje Cebuco, thank you so much. Ardes Di Juan, good morning. And Kasimanwang Roderick Reynon, advance Happy New Year man. Ba, hin-aga eon it tungang gabii, ano? Ag sa Ninong Vince, Ninong, good morning. Also to Ninang Maria Lenny, kay Juvie and Jaya, hello kinyo na, mayad nga hapon sa California. To Tatay Chris and Nanay Rita, Paring Tol Edwin, Managbanag family in Dongon East, una sa Numancia, also kay Kasimanwang Rofel Kainap, una man sa Dongon East. Saeamat gid sa mga taga-Barangay Bagacay na sa Ibajay nga nakatutok katon, abo gid nga saeamat. Ro mga gangirit-ngirit nga mga vendors naton una sa may Kalibo Public Market, una sa may temporary market. Hueat-hueat kamo ay madali lang. Daywang tueog lang, Enero eon. Tapos, pag-abot Enero, daywang buean lang. No, ay February. Matapos eon kuno ron duyon nga public market ag makabalik eon kamo. Mana kanamiton, daywang buean lang, yehe. Aksyon sa Energy! Pareho man raton nga pangamuyo, kabay pa. Prangkahan. Prangkahan. Alas 6:53. Sayuron ta anay. Balitaan, maghalin iya sa aton karang kabiserang banwa't Kalibo ag pila pa ka mga kabanwahanan iya sa probinsya't Akean. Ro mga kaliwa't kanan nga mga aksidente. Nakit-an ta ngani sa data, datos it Department of Health for December alone. May daywang adlaw pang habinlan, ha? 414, if I'm not mistaken, ro mga vehicular accident nga anda karang record. Duyon ngaron, ro mga malala eat aron nga nadaea sa ospital. Uwa pa karon ro mga OPD o ro mga uwa eon nagpadaea sa ospital. Ag rong alarming, rong most number, including ro age bracket nga 15 to 29 years old. Duyon gid rong mga nakakasumaeang Ro mga naaaksidente sa karsadahan, duyon abi mana nga mga edad, bata pa, mga mapusok sa karsada. Aksyon sa Energy! Naka-standby na si kasimanwang Vanessa Paderes sa ana kara nga mga natipon nga mga report. Prangkahan Live Report! Kasimanwang Vanessa, with your report, i-energy mo na. Ninahan ro sangka rider karon, kasimanwang Joefel, matapos gani karon nga sumunggab ro ana karon nga ginamaneho karon nga motorsiklo sa sangka kotse dikara sa may San Miguel Diversion Road, dikara sa may Barangay Pook, iya ron sa banwa it Kalibo, takna alas 6 karon it gabii ku adlaw ngani karon it Domingo, kasimanwang Joefel. Suno sa aton karon nga Kalibo PNP, sangka concerned citizen karon do nagtawag sa anda karon nga estasyon, takna alas 6 man ngani karon it gabii, para ngani i-report do daya karon nga natabo karon nga aksidente sa lugar. Base karon sa pauna karon nga imbestigasyon it aton karon nga kapulisan, ro mga imbolbado karon hay ra karon nga saeakyan nga Toyota Vios, kasimanwang Joefel, nga ginamanehar day 32 anyos karon nga eaeaki, ag ra karon nga motorsiklo nga ginamanehar man karon it 25 anyos nga rider. Base karon sa report, madasig ngani day karon nga padaeagan it motorsiklo, kasimanwang Joefel, ag bangod ngani, no, bago pa ruyon nga aksidente, may mga tagreklamo man ngani karon sa nasambitan karon nga lugar, nga ro day karon nga motorista hay kadasig-dasig gid ra ana karon nga padaeagan, no, kung sa iba ngani, describe it iba karon nga mga citizen or mga residente di karon, hay madya ana kuno ro karsada karon sa pagpadaeagan it ron day karon nga motorsiklo. Bangod nga pag-abot sa lugar, di karon sa may San Miguel Diversion, di karon sa may Barangay Pook, gulpi mo karon nga umagaw it linya sanday karon nga kotse, sa ana karon nga kasubga nga kotse, ag dayon nga sumunggab, no, sa ana karon nga bumper, ag sa ron day karon nga windshield it nasambitan karon nga kotse, kasimanwang Joefel. Bangod kara, day karon nga rider hay naninahan, no, sa ana karon nga may injury mo ra sa ana karon nga bibig, kasimanwang Joefel, sa ana karon nga baba, ag sa ana karon nga panga, nga gindaea man ngani it aton karon nga MDRRMO Kalibo sa provincial hospital para ngani sa ana karon nga pagpabueong man, kasimanwang Joefel. Ag nasayuran, base sa imbestigasyon it aton karon nga mga kapulisan sa day karon nga aksidente, kasimanwang Joefel, nasayuran nga ron day karon nga motorista hay nakainom ta, no, samtang nagamanehar sa ana karon nga motorsiklo, ag wa man ngani mo ra it driver's license, ag ra ana pa karon nga suksok nga helmet, kasimanwang Joefel, hay bukon pa it secured, ag bukon pa ginagamit ngaron, no, para sa pang-ano, day karon nga nutshell nga helmet, kasimanwang Joefel, ra ana karon nga gamit. Bangod kara, gindaea ra anda karon nga mga saeakyan, no, parehas karon nga saeakyan it motorsiklo, ag day karon nga kotse sa aton karon nga Kalibo Municipal Police Station, kasimanwang Joefel, para ngani sa nagakaigo karon nga disposisyon man, bangod sa day karon nga aksidente, kasimanwang Joefel. Hay kamusta rong nakasakay it motor? So far, ato karon nga update, kasimanwang Joefel, okay man imaw na, pero sa gihapon, ro anda karon nga mga behikulo hay iya pa sa aton karon nga Kalibo Municipal Police Station, ag medyo indi ta ngani man mapuslan ra. Kasi ngani, gulpi gid ngani kara, do prente man mismo it day karon nga motorsiklo, bangod sa mabaskog karon nga impact na ro ana karon nga pagkasunggab sa day karon nga kotse, kasimanwang Joefel. Ay, kung imaw ta ro nag-agaw it linya, ay abo pa ta anang saeabton sa damage man it Vios. Imaw ta, pakasubgang abi na karon day karon nga kotse, kasimanwang Joefel, ag ron ngani bangod nga madasig ra ana karon nga padaeagan, haagaw ta na ro linya it ron day karon nga kasubgang na karon nga saeakyan man, kasimanwang Joefel. Ay, kon ro ana karon nasubgang ag habanggaan nga head-on collision hay motor man, ay basi kung malala man naangkon it anang kasubgang nga naganahan ta sa karsada. Duyon pa ngani karon, kasimanwang Joefel. Kung sa iba ngani gina-describe man na it iba karon nga mga nakakita man sa lugar, base man sa mga nag-share ngani karon, hay nasaksihan ngani nanda kung paano magpadaeagan day karon nga motorista, kadasig-dasig ta ngani kuno, kasimanwang Joefel, kung i-describe nanda, madya ana kuno ro that time, ruyon karon nga karsada, bangod galing nga nakainom ta day karon nga rider, kasimanwang Joefel, kat matabo day karon nga aksidente. Agoy, sige. Samtang sa aton pa gid kara nga news update man, Kasimanwang Joefel, sa nagluntad kara nga vandalism dikara sa may banwa karon it Numancia, dikara sa may Barangay Albasan, sa aton karon nga update, no, sa aton karon nga pag-agto sa lugar, hay hapinturahan eon man, no, pila ka mga porsyon it dakara nga nicho, Kasimanwang Joefel. Although may ina pa ta gihapon karon mga bakas, no, it pila ka mga pintura sa pila ka mga nicho karon, pero so far hay halimpyuhan eon man, ag hapinturahan eon man ngani karon it puti rondaya kara nga nicho, Kasimanwang Joefel, ag sa gihapon hay wa pa natumod ro mga responsable sa rondaya kara nga pag-vandalize, Kasimanwang Joefel, sa nasabitan karon nga sementeryo, partikular na sa may Aglipay Cemetery, Kasimanwang Joefel. Ro sementeryo ngaron sakop it Albasan o Badio? Sa aton kara nga information, sakop ta imaw ra it Albasan, Kasimanwang Joefel. Kasi nagasagaptanan si Badio barangay captain ag Albasan barangay captain daw, oh, matsa may napansin kita nga sigalot kanda daywa bangod sa duyon ngaron nga vandalism nga natabo, no? Ag sayuran ta man nga daw may reward money nga itao si Kapitan Perlas it Albasan, no, sa may ana karon nga ginatao nga reward money, Kasimanwang Joefel, no, sa makaturo ngani sa rondaya kara nga responsable sa rondaya kara nga pag-vandalize it rondaya kara nga nicho, Kasimanwang Joefel, ag diin man ngani karon, no, ginakondena man it aton kara nga Aglipay Church rondaya kara nga mga ginaobra, no, it pila ka mga iresponsable naton karon nga mga kasimanwa nga nagtuga ta ngani karon it, syempre, kaeain man it buot sa pamilya mismo it rondaya karon nga mga pamilya ngaron nga tumaliwan sa pihak karon nga kinabuhi, Kasimanwang Joefel. Oo, respeto sa patay, no? Kung mga ano, mga handprint, no? Ibutang nga puga nga pintura ro anda nga paead, gintampil rikato sa mga puntod. Duyon pa, Kasimanwang Joefel, upon checking kahapon, hay sa nauna karon nga pictures, nauna karon nga pag-post man sa aton karon nga Facebook page, no, may mga pintura bi karon sa gilid man it duyon karon nga mga nicho, pero sa aton karon nga pag-agto kahapon, hay ginpinturahan man ngani karon it puti or ginlimpyuhan gid, Kasimanwang Joefel, pero sa mismo nga nicho or lapida it duyon karon nga nicho, Kasimanwang Joefel, hay may mga alima pa ta gihapon, no, may mga pintura pa ta gihapon. Ay, indi ta bi mapinturaha't puti ratong sa lapida ay matakpan rong pangaean. So, dapat Oo, may mga picture ta abi kato, Kasimanwang Joefel, nga nakapagkit, no, so rato man do ginaingat-ingatan it mga, siyempre, it pamilya man karon nga Ay, thinner siguro kato rong maging way nga mabuoe, no? Ag duyon ngani, no, para ma-restore man do picture karon nga nakapagkit sa lapida, Kasimanwang Joefel, hay ginadahan-dahan man dun it pamilya para ma-restore ngani daya karon nga picture nga nakapagkit sa duyon karon nga nicho, Kasimanwang Joefel. Grabe ang mga tawo ra, no? Ano, dagagat pinuinuman nga duyon gahimunong. Lapas karon it Paskwa, Kasimanwang Joefel, natabo ini, December 26, natabo daya kara nga vandalism di karon sa Aglipay Cemetery, Kasimanwang Joefel. Matumod gid ron, no, kung sin-o ito rong pirmi nagatambay sa sementeryo, no, nagawilinarang sa sementeryo, may paghituon gid ron, o basi sanda gid. Duyon pa, Kasimanwang Joefel. So, duyon man karon do ginaano it pamilya nga matumod, no, duyon karon nga iresponsable, no, sa pag-obra it karon nga pag-vandalize, Kasimanwang Joefel. So, sa aton man karon nga pagpanawag sa pila ka mga municipal police station iya sa aton karon nga banwa it, sa aton karon nga probinsya it Aklan, iya sa First District, no, may mga minor vehicular accidents karon nga na-report, pero so far hay nagka-settle man ta man ro pila karon nga mga inbolbado, Kasimanwang Joefel, iya sa aton karon nga pila ka mga municipal police station, iya sa aton karon nga First District it aton karon nga probinsya it Aklan. So, rayda aton maihatod nga report maghalin sa aton karon nga area of responsibility saka it patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas kag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko with Kasimanwang Jenelyn Gano. Ako man si Kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo. Kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan Live Report. Nabatian ta si Kasimanwang Vanessa Paderes sa ana karang ginplastar nga mga report. Vehicular accident again. Ay, kapin eon ngani nga Pagpahilangop rong daya karang bag-on dag-on. Abo man nga mga party-party, abo man nga mga hilong nga nagamanehar. Ay, kabay pa nga wa ta madugang, no, mga malala ngara nga mga aksidente sa karsadahan, kabay pa, no, nga maiwasan sa pagsalubong karon daya karang bag-ong dag-on. Ku adlaw, ano ngani nga petsaha katon gin-send daya ngara, no? Uso ta gali sa gihapon makon o may nagakaeanabo pa ta gali gihapon makon nga carnapping, no? Ay, rondaya karang motorsiklo, no, nga hakit-an man ngani sa CCTV, ha, kung sin-o rong nagbuoe, ag may kopya eon man it CCTV, no, may itsura eon man it kurondaya karang suspek. Ay, kung sin-o man, iplastar ta ra sa social media, no, ipakita ta rondaya ngara, ay, nagapabulig katon nga mapanawagan rondaya karang naduea nga motor, rong Mio Soul 125 nga color orange and black. Combination it orange and black nga may plate number F974JC. F974JC. Basi kung may mapan-uhan kamo nga mga ginadudahan nyo rina nga daw wa't maobrang maayos, ha? Hay, basi kung may bitbit imaw na nga Mio Soul 125 nga orange and black, paki-report eon ay pa-record man da, no, sa aton karang may Kalibo Municipal Police Station. Dikaron da, o, ginbuoe sa may 7-Eleven sa may Kalibo Cathedral. Karon sa may idagop Blue Moon, ano, dikaron naka-park rong motor, ba, kita na ngani sa CCTV ho, no, nga sinakyan tat sangka individual ngara. Ag capture gid, ag ro itsura ngara dapat paklaruhon pa gid ra it aton karang mga taga cyber division. Ay, it aton nga mga kapulisan, agud mas madali matumod rondaya karang carnapper. Mio Soul nga 125, combination it orange and black. Kung may impormasyon kamo, dumirekta eang sa aton karang Kalibo Municipal Police Station. Ay insigidas ro anda karon nga pag-conduct it investigation. 7:07, mga kasimanwa. Rong ginahueat-hueat it mga Kalibonhon, ro pagkakason ku ronduyon nga mga temporary stalls ay di umano order ni Mayor Jury Sucro nga pagatanggalon ronduyon nga mga temporary stalls. Iya ron makit-an along F. Quimpo, 19 Martyrs, Veterans Avenue. Rikara man sa may, ano ngani an area it CAISEC ngara? F. Quimpo man yata ron, no? Dikaruyon dun permi nagatuhaw. Dag-unan. Ag ano kamatuod rong hambae ni kasimanwang Rosini Simon ngara, nga may tatlo karon ka individual nga mga mastermind nga pagapangaeanan na makaron nga adlaw. Ay kung matuman gid mana nga mapabuoe ron ni Mayor Sucro, ay abo karang nagamiha-miha. Aksyon sa Energy! Prangkahan! Prangkahan! Gamiha-miha ron ay mapurnada. Pera na, naging bato pa. Aksyon sa Energy! Bagantayan dun, banwa, kung sa daya baea nga Ati-Atihan Festival it Kalibo 2026 mahimos eon ag wa eot makinabang, wa eot pumaldo nga iilan nga ginaobra eot ana nga daw sinindikato. Prangkahan! Prangkahan! Pamaagi sa pagkomisyon it mas mabahoe pa sa nagasueod sa kaban ng bayan. Ag siyempre, rong maging kalipay it aton ngara nga mga kasimanwa, nga maging libre eon rong duyon nga mga karsadahan. Agod rong mga nagasadsad, mas maeapad-eapad eon rong pagalibutan, pagasautan. Bukon it igto ka lang sa ginatawag nga festival zone nga indi ka eon makasadsad it maayos. Nagtilinindog lang kamo. Pag nagabaeanggangat eon rong mga grupo, ay sa kaisot eang ngani it area. Sa kaabo-abo nga mga grupong nagasadsad, bukon eamang it mga halin raya sa Kalibo, halin sa iba pa nga mga kabanwahanan, iba pa nga mga kaprobinsyahanan, nga nagagugutok ag haeos ang oras nga tilinindog indi makausad. Kabay pa nga masolusyonan eon gid bago pa umabot rong dag-on 2026. 7:11. Abo nga mga baeantayan, banwa. Tani padayon ro inyong pagtutok everyday sa aton kara nga pagpanerbisyo publiko. Hin-aga magahilibati kita. Last day of duty for the year 2025. Sa aton nga naging kaakbay sa paghatod balita sa Kite Patrol, Kasimanwang Vanessa Paderes, ginamanihar ta amon kara nga navigator, Kasimanwang Jerome Lastimosa. Akon man nga partner tech, Chief Noriel Pastrana. Overall supervision, amon kara nga pinalanggang CEO, Kasimanwang Apol Zaraspe III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako man si Kasimanwang Joefel Perucho Magpusao it Energy FM Kalibo. Kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan. Prangkahan.